Hake omo tomoni bagay BSF rongno Bangladesh ni BGB tay Bangladeshi borok rok romoi bunani chengkha. Hake omang play nugui belekino zoli ka hasi Bangladeshi rok amsuk hai borok hamyak amo je god na angka khorong ni BSF nor jotona saimono je border ari tongmani borok inquiry khlayo hake borok aprubo inquiry khallai tonglaimani hake a jaga wong kha border ha ari tar kata sengjak ya amoni bagi borok biang Bangladesh angka biang India angka saimalia Bangladesh hai pajing thangi paikha hake amase busuk burung ka phalai bongni BGP bongni army tongne robo bodol ka phalai ye bukha o khorong nei BSF rongno uwaisa prubo yang Tripura side phasingo amting ka je smuggling khlai borok yang Tripura ti thangai hake BSF rongmani yaklo bongni BGP te borok bodol phaye bunani chengka hake bongni borok rok chini yang phaimani ngake o BSF robo kunu khaya musang ble hake te bus suprang nang hasi borong no hake anti border ro gurung nan thang te bodol ke BSF rong no hordani nangu khoroksa khorong ninga ke amu belai ke chaya klai thangu bodol ung thulasa dar 10-15 jon ung thulasa borong no ari silabi tas tang ni hasi o topic no tiya ang video khaya hangni tongmani haipuna kabang ma je ani Facebook ni bising tifanung tu YouTube ni bising tifanung tu omo on news hai mangse tongshu Bangladeshi rong ni news age belekeno joli ka haja ang Bangladeshi rong ni tui hinga kai kunu phana na sik malia am sikin aram nangjagi haji hake o BSF khorong ni rong no o BGP Bangladesh ni amaro bui tongmani norong nugima khana jaga bong ni khorong ni ya khorok tamya kabang ma bong na a jaga ingye hampana 5-6 jon le kawan bong ni BGP hake bong na a jaga ni local Bangladeshi robo belekino kabang ma hake am suk banyo borok ekdom social media o sa salai tonglayo how klaika chung bukha hai irai hinai BSF ro chini yakung tola hai irai hinai salai tonglayo hake borok a jaga o direct to direct bulaina hinga kai direct to direct fight khailanya hinga borok jibono paya hasi a khorong ni BSF rong no borok khorok ba bong yang ni BGP tai 10-15 hake 20 jon bong yang ni local borok Bangladeshi rok bodol ka fight bulaise borok torjage tong hasi hake amting ke chung bong yang ni hazar lakh Bangladeshi rong no suprage horma tongle hake Bangladeshi ngake suprang na nang tabo amani bagino hake tamani baga amni ke na sigri toni ba Bangladeshi rong no yang border sengani ngake ba yang West Bengal phajing rogo norok nukhna kabang ma kok tomani bising tui borok kok bangi tongmani border sengani hini nai ke bo hake amting ngake bong ayang side phajing tha ke bo borok kok bango hake borok a border singyama borok illegal immigrant refugee ingi yang India o phanya bagai border sengrena na yongu haike Bangladeshi rok nya sogeni jikon tete khai baike baradok thungjagi tonghnu ari spragirinya ba Bangladeshi rok baike thungjagi tong kabangma Bangladeshi rok chi yang Tripura bo kabangma ayang barad kuplung no habjak amono bo tiklairi hobai hasi haike tini bidam sungno nor jotono khulmai ke hambai